Cette année-là, j'avais été à la recherche d'un appartement pour avoir ma vie à moi, car à un certain âge, on voudrait que la herse du temps arrive à tout racler dans son charroi. J'avais visité avec grand dégoût des choses ornées de papier peint avec d'énormes fleurs qui promettaient de longs étouffements moroses, l'écrasement complet des souffles prometteurs. Et dégoûté de ces quartiers trop convenables, j'étais redescendu aux venelles du centre que le monde méprise à cause des minables existences humaines traînant dans son ventre. Quand j'étais prisonnier de ce gourbi, quand je vivais sous ce plâtre pourri, quand j'étais là, pauvre souris peureuse, qui buvait beaucoup la télévision avec ses nerfs tendus vers la vision des fables répandues au vaste monde, quand j'entendais les pluies battre le toit, que je sentais me pénétrer le froid et que je vivais de terreur profonde, c'est-à-dire de croire au grand malheur d'être né sur terre comme un voleur qui doit survivre au prix de ses rapines et condamné à ce gourbi branlant, ne faisant que survivre en attendant de m'écrouler au milieu de mes ruines, car je me voyais tellement friable que je ne devais de ma triste fable qu'attendre une issue pleine de marasme. Ce pied-à-terre perché dans le ciel offert de tous côtés à l'appareil impitoyable des longues bourrasques n'était que le provisoire perchoir d'où je devais nécessairement choir pour prix d'être un jour apparu sur terre. Ces cinémas ont disparu et ces quartiers ne sont plus habités par les mêmes personnes parce qu'ils sont devenus d'énormes chantiers qui n'ont plus rien laissé sous leurs grosses besognes que des buildings d'acier remplis de ronds de cuir qui s'enfuient dès 5 heures de la ville honnie pour rentrer vers un trou provincial et finir leur vie dans la bouillie de leur chère famille. Et ce qui est resté comme vieux mur n'est plus hanté par les mêmes gens, car je l'ai pu voir, un autre peuple est venu qui de plus en plus a garni ses maisons et rempli le trottoir. Parce que la rue est devenue à la mode et que nos murs jadis regardés comme pauvres se sont soudain lancés dans un autre épisode, ils ont été vendus et nous, frêles insectes, poussés brutalement en tant qu'indésirables, nous dûmes chercher ailleurs où planquer nos têtes, nos rêves, nos fatigues dans d'autres étables. Ce logement ne m'était alors seulement qu'un pied-à-terre, car je travaillais encore. Travailler est un terme exagéré, étant donné le temps donné à l'espèce de sport qui consistait à se présenter en un lieu appelé classe, où j'étais supposé donner ce qui s'appelle cours. C'était un vœu pieux, car en réalité, ce beau nom désigné signifiait simplement qu'on étendait le temps qu'arrive enfin le bruit d'une sonnette, signifiant que le temps donnait enfin le temps de mettre un terme à cette messe pas très nette. Heureusement, ma mémoire étant assez bonne, je connaissais par cœur bon nombre de poèmes et commençais souvent par la chanson d'automne de Baudelaire où il se répand en blasphème contre la venue de l'hiver qu'il abomine. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Alors les élèves doucement élevaient les regards vers mon corps en train de réciter et semblaient me prier de n'arrêter jamais de les bercer au son, au rythme répété du poème pénétrant leur corps somnolent. Ils rêvaient de rêver toute la matinée avec leurs fesses déposées là sur ce banc, et moi n'étant qu'une mélopée destinée à ne jamais finir dans l'énonciation du vers alexandrin que le poète donne pour dire sa détestation de la saison qui tue la lumière et que l'on nomme l'automne. Jamais, jamais ne m'effleurait l'esprit que j'étais l'élu de ce paradis, ce très miraculeux débarcadère, l'Europe, que de partout l'on regarde comme un havre de désirés cocagne où beaucoup de gens voudraient venir vivre.
Tant et si bien qu'à plus de 50 ans, j'étais encore à broyer dans mes dents mon malheur quand m'arriva du dehors, par hasard, un sonnet du vieux Borges, poète aveugle et pourtant qui ne cesse d'aimer le prix de l'humaine nature, lequel sonnet évoque Walt Whitman qui se regarde au miroir et proclame, malgré les rides qui le défigurent, qu'il est fier d'avoir rythmé la louange et la splendeur de la grande existence, et que cela le gonfle de merveille. Alors je connus un retournement, en sentant l'air venir à tout moment me rafraîchir le sang dans ma cervelle. Je réalisai, malgré mon état de hibou perché dans ce galetas, que cette splendeur pouvait être mienne. Quand ça me prend de circuler au creux des vagues de gens chargés d'une journée de travail nulle, et que je scrute chaque face pour trouver je ne sais quel message en ces regards d'adultes, alors comme tant d'obsédés qu'on voit toujours s'arrêter dans la foule grise, dans la foule molle, bouffer avidement des yeux l'objet précis qu'une vie tordue leur présente inlassablement aux proclivités de leurs désirs. Comme eux, je m'arrête moi aussi et je plante mon esprit dans le corps des enfants insouciants, car seulement en eux je vois que ça peut être tellement beau, la condition humaine, ou bien que ce serait tellement frais si je pouvais me saisir de ces vies pour les humer de près. Mais le jour peu à peu se dilue dans la brume, il ne me reste de la rue que le bitume. Les brouillards de la mer du Nord viennent nous refroidir. Alors, nous nous levons dans nos corps en attente et sortons nos crânes pourris de leur vieille soupente pour les jeter sur les pavés de la ville endormie. Il y a dans cet air comme une odeur de brasserie, comme si le fumet des germoirs partout ce soir se répandait dans la ville pour regonfler nos nerfs débiles et nous faire entrevoir des plaisirs à n'en plus finir. Vers les 3 ou 4 heures du matin, un pauvre bougre ira pisser sur ses souliers en regardant comment la lune étend son sang dans la nuit qui s'entr'ouvre. Au cri perçant du premier merle, enroué mais ne ment-il pas, est-ce vraiment le jour qui là-bas monte et bouge? Ah, quelle horreur, ce temps qui tourne inexorablement. Tac-tac-bam. Vous ne souriez jamais, me dit-il, et il leva vers moi son regard souriant. Alors j'ai tout de même esquissé un sourire, et il a semblé content devant mon effort. Alors, après lui avoir pesé sa portion de viande et fait payer le client qui l'a demandé, c'est-à-dire moi-même, alors cette demande commence à descendre dans ma tête bornée, alors je commence à réaliser combien mon être malgré tout existe dans le monde. Et bien que j'ai l'impression de n'être plus rien, j'existe malgré tout dans le regard du monde. Et qu'il me veut du bien, à moi, pauvre échoué, au fond de cette fosse abjecte malgré tout. Le monde ne veut pas tout à fait me flouer, et que je sois enseveli au fond du trou. On voudrait même que je quitte cet air morne sans cesse qui empreint les traits de mon visage, tant qu'on va jusqu'à me demander sans vergogne s'il m'arrive parfois de sourire au passage. Au passage de quoi, je voudrais le savoir. Et vous, monsieur, qui me demandez de le faire en tripotant la viande, là, sur ce comptoir, pourquoi vouloir que je me trousse la lèvre ?
Et l'autre soir, étant dans un bar, le garçon s'approche de moi et avec ses doigts me force à faire cette grimace que sans façon les gens font, paraît-il, pour paraître moins moche. Et donc, sous les doigts de ce garçon, j'ai bien dû exécuter ce qu'on appelle sourire, sans savoir si, au fond du cœur, ce qui est tu, ni cette comédie est fort la contrarie. Alors par politesse, j'ai exécuté, puisque j'avais encore quelques dents dans la bouche, l'étrange crispation qui m'était demandée afin de ne pas montrer un air trop farouche. Sainte Mère de Jésus, toi qu'on a à l'ensemblement invoqué au long des longs siècles de chrétienté, tu n'as pas été sourd à ce petit violon quand sa prière humble vers toi s'allongeait à travers une enfance martyre. Dame du ciel, reine de soleil, accueille-le dans ton cœur inondable, à qui il trouve l'eau meilleure à boire que celle au moment de mourir. Sainte Mère Jésus, toi qu'on a à l'ensemblement invoqué au long des longs siècles de chrétienté, tu n'as pas été sourde à ce petit ballon quand sa prière humble vers toi s'allongeait à travers une enfance martyre. La pluie tombait très droite dans la nuit perdue. Rectiligne, la pluie tombait sur le pavé. La pluie sans arrêt tombait du ciel sur la rue, rendue luisante de cette eau du ciel tombé. La pluie n'arrêtait pas dans la nuit solitaire. La pluie continuait de verser ses eaux droites dans les rêves gluants de l'homme sur la terre, arrêté sous l'auvent d'une boutique étroite. La pluie très verticale tombait sans arrêt, et l'homme sous l'auvent se tenait comme un lièvre en regardant longtemps cette pluie qui tombait sur le pavé luisant de la rue solitaire. Soudain il s'encourut dans la pluie moins féroce par lassitude de rester sous cet abri. Il courait dans l'eau qui sur le pavé ricoche par ennui de rester à l'abri de la pluie. Courage! Et vous, les vieux qui clopidez, qui marmottez, des plaintes sur les malheurs de votre santé. Vous, vieilles qui lamentez le manque de mal, le si peu d'hommes encore à voir sur le marché. Vous, les vieillards, tristes ombres humaines d'horreur, charnels, hiboux, très laids, très déplumés vieillards. 100 fois je vous préfère
à tous ces plastronneurs qui nous assomment de parades bienséantes, ces nantis de la langue, du fric et du pénis, ces hableurs des écrans, ces vedettes d'antenne, vous les vieux, on ne vous l'a fait plus, vous en avez vu d'autres. Et si on vous a mis au rencard, n'empêche que muettement votre être abject des grands vastes crachats en plein dans leur faciès. Bravo, les vieux, vous avez bien raison. Quand vous vous obstinez comme des crabes à occuper toute la largeur du trottoir, bravo, les vieux. D'afficher sans vergogne au café-restaurant la laideur de votre ennui, vieux, demeurez bien partout pour leur montrer à tous ces pensionnaires, bêtement accrochés aux échelons de leur carrière, montrez-leur partout ce que vous êtes, qu'ils voient le résultat de leur morne conquête, et qu'à force d'avoir nargué votre malheur, ils n'auront bientôt plus qu'à venir renforcer vos tablés de buveurs, les balles où vous dansez, vieillards, admirables défroques, vivante peinture, qui dessinez à froid le but de l'humaine nature. Courage! Obstinez-vous à souiller de vos masques le piteux paysage où nos heureux font leurs grimaces. Les gens fument, les gens absorbent du café, les gens boivent, les gens mangent beaucoup de viande. Ils mangent la chair des bêtes qu'ils ont tuées. Les gens en mangent, en parlent, les gens se déhanchent. En s'envoyant du vin, les gens font des enfants. Pendant qu'ils dorment, les gens rapprochent leur corps. Les gens s'accouplent, les gens sans s'en rendre compte. En rapprochant leur corps, les gens s'entrefécondent. Et comme tous les animaux sur la terre, les gens se reproduisent. Les gens se libèrent de leurs angoisses en engendrant des enfants. Et puis, quand ils vont sur les trottoirs de la ville, les gens fument encore en attendant le tram. Car le tram, pour les gens, ne vient pas assez vite. Les gens, en entrant dans le tram, se précipitent. Et puis le tram repart comme il était venu. D'autres gens vont attendre la venue du tram qui va les emporter où ils veulent aller. Le tram de Nantes les emporte hors de la ville. Pour respirer l'air des oiseaux, les gens s'en vont avec le tram de Nantes dans les bois fertiles pour refertiliser leurs besoins légitimes. Ensuite, avec le tram, les gens rentrent dans Nantes, où ils refumeront, les gens prendront des viandes, et ils reparleront, les gens boiront du vin, ils absorberont du café, les gens alors iront chercher le tram afin d'aller dehors, respirer l'air des oiseaux qui chantent à Nantes, à gorge triomphante, l'existence immense. Au matin, cette misère fut balayée, quand un rayon solaire perçant les nuages, répandit sa lumière sur l'émerveillée nature parsemée de cristaux qui l'embrasent. Ceux que la pluie avait déposés longuement pendant la nuit faisant éclater la verdure, sur toute la campagne brillant à présent et scintillant d'une étincelante parure. Hélas! Un imbécile orné de deux pucelles monta et fit sonner des musiques nouvelles dont il voulait nous imposer le plein régime. Comme je le priais de les vouloir baisser, il les poussa plus fort et du coup je hurlai. Alors comme un couard, il stoppa sa machine. Mon père se plaignait souvent de courbatures. Il poussait des jurons en se frottant le dos, ou soudain écrasé par excès de fatigue, il tombait en sommeil comme un sac n'importe où. Les jambes écartées, menton sur la poitrine, il dormait effondré sous le poids du travail, et parfois même à table, poussant son assiette et le front sur ses mains, il tombait endormi. Alors, très doucement, nous ôtions sa serviette sous son front et ses mains, nous ôtions le couvert, nous débarrassions la table furtivement, sur la pointe des pieds, nous désertions la salle,
afin qu'il prenne comme il faut tout son repos, nous le laissions le front appuyé sur la table, où il dormait vaincu, comme une bête morte. Mais plus tard, nous entendions crier dans la salle. Il hurlait, parce que le sommeil le quittait, son corps courbaturé, partout lui faisait mal. Ses doigts restaient en marques rouges sur sa peau. Il sortait fâché du sommeil. C'était si bon d'être parti ainsi, loin de tous ses soucis. Et jurant maugréant, il allait chez Marie, à la cuisine boire un coup de café noir, puis il sortait, il démarrait, on entendait les pneus sur le gravier. La peur était finie, nous reprenions nos jeux, nos guerres fratricides. Vangelis se montrait dans la posture abjecte d'une bête abattue aux jambes grand ouvertes. Cependant, le bateau avançait mornement par la force de son mouvement permanent. Vangelis, étendu avec sa peau suante sur sa couche, attendait que dans son entrejambe. Homéros m'y avait poussé avec sarcasme, mais je détestais cette dérision de l'âme. La peau de Vangelis était nue, excepté un caleçon couvrant sa sexualité. Cependant, le bateau continuait mornement à fendre l'océan sans perdre aucun moment. Par son hélice attachée au bout de sa caisse, il remuait la flash et avançait sans cesse. Je reculai pour ne plus voir la dérision de ce que j'aime aussi, pour la simple raison que la chaleur était ce jour-là suffocante et dégoûtait de se coller à d'autres viandes. Cependant, le bateau mornement labourait, l'eau marine montrant son immense marais. Je reculai hors de la vue de ce pauvre homme qui s'ennuyait à mort sur cette mer énorme, et je rentrai dans ma cabine où m'attendait l'immensité de la solitude où j'étais. Cependant, le bateau continuait mornement à fendre l'océan sans perdre aucun moment.